I kihoulimna diu ahin, Pathen thu a i lut masang uvin. Tuni la hi nute ngen sin i hung kikhop khom u ahin. Hijeh hin, nute ahilouleh, mi nuten, mi paten, chate a kona ipi na ngaikhoh pen tau ham, chate a dinga ipi na ngaichat pen tau, ipi na deisah pen tau ham ti hi, thu a i lut masang uvin chomkhat na na gel diuvin ka deisah in. Pen nei a, a kijihdoh nom um a jongle, list na ga kijihdoh thei u ahi. Minu khat na hina a, chate ipi, na cha a kona chu ipi na ngaichat ham. Na cha chu itobang hinkho mang le tia na deisah a, na ngaisah ham ti chu. I chate ho lunggel lam hilouvin, nute parents perspective, nute langa kona na chate ho hinkho man ding dan itobang na deisah uvem ti chu, ana jihdoh uvin lang. Itobang bang ahilouleh, ajih theilou pen hin kichoi lou hon jong. Chate hiti hin hinkho mang hen lang, hiti kisem hen lang, hiti hinkho mang hen lang, hiti hin pao dan, chon dan, hiti hin um hen lang hile ka dei e ti chu na lung uvin khat khat in, ga gel uvin lang, minute 1 minute 2 kan pe ding ahin. Ti chu chomcha khat ana gel u le chun kan deisah in. Mi nuten chate hiti hi hen lang, hiti hin chon hen lang, hiche la hin che hen lang, hiche ho tabou kivop hen lang, lekha ha sim hen lang, hiti hin kimangcha le ti chu deichat ahilouleh deisahna tamtah na nei diu ahin. Tuin nute ho jong chate hinkho, cha hinkho nana man kha u ahi. Hijeh chun, chaten, minu a kona chaten ipi ahin ngaichat ding ham ti chu, chate hinkho, chate perspective in ga gel uvin lang, ka cha in minu kahina, anu kahina, kei a kona hi ipi angaichat dem ti hi, chomkhat ga gel kit u hitin. Chapang ten, chate in, anu kahina a kona, kei a kona ipi angaichat ham ti hi, chomkhat ga gel kit u hitin. Lunggel tamtah um ding ahin, minun chate adeisahna jong, chate a kona ngaichat. Kachanu, kachapa hin kasei ngai hen lang, lekha them hen lang, lekha bou seh seh sim hen lang, insunga atoh ding sei sei kitoh hen lang, kholai a chedoh jongle, in ajot phat na jon hen lang, akichepna jong aloi agol jong mipha tabou kivop hen lang, houin pha seh akai hen lang, ti ho chu deisahna, deichat, deisahna tamtah inei diu ahi. Chate in jong, nute a kona kangaichat u tamtah aumin, hiche ho jouse lah chun nuten eingailut jing ding, nuten eibolkhel jongle, eihetthem ding kum vannoi leiset koimachan eihetthem ding umtah hih jongle, kanun eihetthem hen lang, kanun kathemmona hi eihetpi hen lang, ahilouleh eidinpi nalai hen lang, eipho, kabolkhelna jong eipho tah sangin ngailutna in eihil jongle, Ahilouleh, kanun kadeichat khat eichohpeh hen lang, kanu hin hiti hi, kachedoh jongle kanu hin kalhun, kavailhun jongle eina umpi hen lang, kathusei eingaipeh hen lang, kakipah ham, kagenthei ham, kahahsat ham ti eihetpeh hen ti chu chaten jong nute a kona ngaichat tamtah kinei ahin, hiche ho jouse chu, nuten jong ihet diu katahsan in. Hiche ho jouse chungchona nu le pa ten amopohna chu ipi ham tile, ichate chu pha hen lang sei jongle, ikipana ding bol hen lang, ilunghanna ding bol jongle, nuten chate hi neipaimang theilou u ahin. Nacha, nasunga peng nacha chu dei jongle chun, dei jongle chun, nachate kahi sohkei u ahin. Kahi thotho u ahin. Neidei jongleu chun thilpha bol un kating, neikipapi jongleu chun nachau kahin. Thilse nalunghanna diu, namaimoh na diu kahin bol uva hijongle, nachau kahi thotho in. Pai tange ti jongleu, neiti jongleu chun, neipai theilou u hin, nachau kahi thotho in. Thilpha kabol u jongle, thilse kabol u jongle, nute, pate, namopohnau chu ipi ham tile, ngailutna neitah neikhoukhah diu, neihin vetsui diu, in lima nangho lim noija lungmonga neikicholsah diu chu nute, pate, namopohnau ahin. Phat tamtah veipui hi in mi a kona ngaichat ahilouleh, mi in hiti hin eibol le pha ding ahi, mi hi hiti hin um le pha ding ahi, nuten jong kachate hi seingai hen, kachaten kaseingai hen lang, thilpha phan um hen lang, thilpha pha bol hen lang, lamdih jing jon hen lang, houin kai hen lang, ahilouleh lekha ha sim hen lang, phone ha vet hih hen lang, games kiha chep hih hen lang, ti hi nuten ichateu ideisah pentah u hi ding ahin. Ahivangin phat tamtah hi kachaten keia kona ipi angaichat ham ti pa hi igel ji lounau kom tamtah aumin. Hiche hin, tuni lha ikihoulimna diuva kadeisah chu ipi ham tile, Pathen in nanga kona angaichat ahilouleh nang nadeisah pen chu ipi ham ti thua ikihoulim diuvin kadeisah in. Pathen in, eihon Pathen a konin damtheina ding, phattheina ding, inatohna a ilolhin theina ding, ichate hoitheina ding, adamtheina ding, alolhin theina ding ithumpeh uvin, inchennauva iphattheina diuvin ithum uvin. Niseh ikimanchahnauva kisuhkhatna thei ahilouleh kitohkhatna thei ho a kona Pathen in eiventup diuvin idei uvin. Ahivangin Pathen in eiho a kona angaichat hi ipi ham? Eiho itobang hinkho mang dinga eideisah u ham ti hi ihet masasa u hijongle phat tamtah veipi hi Pathen in keia kona angaichat ipi ham ti igel ji pouvin. Ahivangin aphat tamjo hin Pathen koma, Pathen naphattheina kathum e itiuvin. Damtheina, jingkah tengle itauvin. Damtheina nilhum keiya phattheina ithum uvin. Jan tengle, jan khovah keiya ikichol uva, damsel a ikichol uva, jing khovah hoitah imuna diuvin ithum kit uvin. Ahivangin, Pathen in nikho khatna pungkah 24 sunga hi, Pathen eiho dinga phattheina, ama a kona ngaichat, ngaichat, ngaichat jing ithum louva hi, Pathen in eiho a kona angaichat, eiho a kona eideisah u hi ipi ham ti gelna a, kikholna a, ijat vei hinkho iman jiuvem? Pathen in nang le kei a kona adeisah, ahilouleh nang le kei eideisah nau chu ipi ham ti, thupi kihoulimna diuvin Deuteronomy bung 10 chang 12 chu ana simdoh u hitin. Deuteronomy bung 10 chang 12. Deuteronomy bung 10 chang 12. Chuti ahijeh chun tua hi, Vo Israel, Pakai na Pathen in nanga kona angehkhop pentah chu ipi ham? Pakai na Pathen in nanga kona angehkhop tah chu ipi ham? Pakai na Pathen nagin jinga, chule ama lamlhah tina najui le a navale ding, ama nangailut a, Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi le nahinkho pumpi a najen le ding. Tunia nangma phattheina dia keiman nang kathupeh son Pakai chonna dan jouse le ama thupeh chengse nit ding hi hilou ham? Athutheng isimdoh Pathen in eimalsompiu hen lang. Vo Israel, Pakai na Pathen in nanga kona angeh khon khoh pen tah chu ipi ham? Tunin nang le kei a kona Pathen in angeh khon tah chu ipi ham? Hiche Deuteronomy bung 10 Pathen in chang 12 a, Vo Israel Pathen in nanga kona, Pakai na Pathen in nanga kona angeh khon tah, angeh khoh pen tah chu ipi ham ti asei masang ahin. Israel chate Pathen in dan 10, thupeh 10 ana pe in. Apeh jouvin, Horeb mol a, achonset cheh uvin, Aaron a kona, Aaron toh ana chonset cheh uvin, bongnou lim semthu ana uvin ana chonset cheh uvin, athupeh masapen chun ana suse tauvin. Abana hin, bung 5, bung 6, bung 7, bung 8, bung 9, bung 10, bung 10, achunglang 10, chang 11 chan gei chun. Ana suse uvin, abana chun, Pakai in, phattheina le gaosapna. Itobang hinkho naman le phattheina nachan a, itobang hinkho naman le gaosapna nachan ham ti thupeh ana pe in. Israel chate lhenchom chate ahi dan jong ana hil in. Canaan gam hi amaho thahat vanga lolut hilou, amaho thahat vanga hiche Canaan gam hi chang u hilou. Pathen in athahatna a apeh ahi ti hi Pathen in ana hilchen in. Aban kit na chun, Egypt gam a kona Israel te ichan geiya gilou hiu hia, ichan geiya lungtah hiu hia, ichan geiya Pathen lungsetna a hinkho ana man u ham ti ana seichep peh kit in. Hiche jouva chun Pathen in hichea bung 10 ahi, danbu, hiche thupeh 10 ani vei channa hi apeh ahi. Hiche thupeh ani vei channa apeh jou jouva hi Pathen in, hichan geiya hinpuipa Pathen chu keima kahin, dan thupeh kapen, nanit diuvin thupeh kapen, chonsetna nalhauvin, kalhentum vannoi leiset mihem hijat lah a, kalhentum kamite nahiuve katia kahilchetsa nahiuvin. Hiche Canaan gam jong hi, gamtep gam jong hi, nangho thahatna dinga nalo diu ahipon, nachonphat vang uva nalo u ahipon, keiman kapeh u nahibouve, tin ana hil in. Hiche jouvin hiche danthu ani vei channa hi apeh, apeh jouva hi. Hijat vei ihilchen jouva hi, Pakai na Pathen in nanga kona angaichat chu ipi ham, angaikhoh pen tah chu ipi ham ti hi Pathen in Israel chate ana thudoh chu ahi. Hichea hin amasapen a asei chu ipi ham tile, Pakai na Pathen nagin jinga tin. Pathen ging jinga hinkho man ding hi amasapen tah a Pathen in Israel chate chu ana deisah na ahi. Tunin nang le kei jong Pathen in athisan a Calvary a athisan a manlu tah a eichoh toh, acha, achanu, asohnu ihiuvin. Hichea hin amasapen a eideisah u hi Pathen in ama ginga hinkho iman jing diu hi eideisah u. Tunin Pathen ginga ijat vei hinkho iman uvam ti hi kakikol leu hen. Pathen ginga hinkho iman kiti chu thilse himhim a kona kikangse ding tina ahi. Eihon igel jiuvin, lou ne ho, drugs bol ho, ahilouleh gucha ho, noti ho khu achonse tum deh in ibol jiuvin, igel jiuvin. Amahon jong hiche kachonset jeh hi mi chonse mong mong kahi tin kigelna jong anei jiuvin. Tolthat ho alungthim a mi chonse mong mong kahi kei, houin a jong kai dinga kalhing jou poi tilouvin amaho khu akigel neo jiuvin. Ahivang amahon achonset nau ho akihet uvin, achonset nau jong akisan uvin. Ahivangin tunin nang le kei ichonset ipi ham? Pathen ginga hinkho iman a le chonsetna kona kikangse ding tina ahi. Mihem in Pathen igin lou ding le mihem jong koimacha kichat kinei lou ahi. Mihem in Pathen igin lou ding le chonset itobang hijong kibol ngam ahi. Mi lah a kium hen lang, koimachan eimu hih hen lang hijongle, mipin eimu hen lang, eimu hih jongle, koimacha eimu hih, eimu ding, eihetse ding, eihe ding um hijongle, Pathen igin a chonset bol ding chu kikicha ahi. Ahin, tunin, nang le kei jin, Drug jong inel lou maithei ahi, gutchat jong ibol lou maithei, tol jong itha lou maithei ahi, noti ho banga jong hinkho iman lou maithei ahi. Ahivangin, ilungthim uva kiletsah hoithona hinkho iman uva, ihoithona uva kona mihem ijat lungthim isuhnat u hitam. Mihem kampau kiletsah tah a hin, kiletsah tah a thu asei a, akiletsah hoithona a thu ahin sei a, khat ahousetna, mi lah tah a khat ahouset khu, toltha toh kibang ding chan in kagel in. Ajeh chu, mihem khat chu, mi lah tah a ijumso a, angeilou lam tah a ihouset khu, amihem chu ahinna, ahaina hu vang hai nante, ahivang ami hina ichan ham khat thi ahin. Ichan geiya kigelse a, ichan geiya lungthim, hiche kihouna chun ichan geiya lungthim atohkha, ichan geiya ahinna atohkha ham. Mi bang khat kom ahinkho a kidodoh theilou hel a um in. Mi abang khat kom hichea kihousetna, mi khat, mi chang khat, thu chang khat jeh a, ahinkho a kidodoh theilouva, ju le sa hinkho manga jong mi tamtah aum in. Hiche ho hi ihethem ji pouvin. Mi kimkhat chu ahinkho kilah jeng a jong aum in. Kinepna himhim kanei poi, kanei tapoi tia ahinkho a, ahinna pedoh, akinepna jouse pedoh jeng a jong aum in. Ahilouleh Pathen ginga hinkho iman lou jeh a, mi mu a ahilouleh, mi hetthei jin, hoitah in kium jongleh, anunga mi hetlouva itobang hinkho iman ham. Kitah louna a hinkho iman ham. Thenlouna a hinkho iman ham. Pathen ginga chu hinkho naman hinam? Pathen ginga hinkho kaman hinam? Christa dinga achohdohsa, Pathen in achohdohsa, thisan a achohdohsa eisem uva, acha eisem uva ahile, amasapen a eideisah u chu, ama ginga hinkho iman diu hi eideisah u. Pathen ginga hinkho iman u hinam? Mihem ihi jeh uvin, phatseh in Pathen thu jeng igel uvin, phatseh in Pathen jeng igel gel uvin, gingin hinkho man ding chu mihem hina jong kihing jou lou maithei ahi. Ahivangin mihem khat in Pathen ginna hinkho man tengle, kiletsah hoithona ama a aumpon. Thilse bol ding jong kichatnan adimin. Mihem mu ding seh seh a thilpha bol hipon. Pathen mu dinga, Pathen maive a kalson ding pa joh hi mihem in adeiset. Tunin Pathen in, eihon Pathen a kona deichat ngaichat tamtah inei uvin. Pathen panna louvin second khat jengcha jong ihai lhung jou pouvin. Second khat jengcha jong Pathen panna louvin iding jou pouvin. Hichan geiya chu Pathen ingaichat u ahin. Ahile tuni hin, nang le kei in Pathen in eingai, eiho a kona angaikhoh pen tah chu igel jing u hinam? Ama ginga hinkho iman diu hi Pathen in eideisah uvin. Pathen ginga hinkho mang jing u hitin, ama lam jing veu hite ti hi apoi masapen a ikitilkhou nom uvin. Ani channa chun, chule ama lamlhah tina jui le a navale ding, ama lamlhah tina jui le a navale ding ti. Apoi ni channa eideisah nau ahi. Ama lamlhah tina jui le a vale ding kiti chu Bible Genesis to Revelation a hi Pathen itobanga lamlhah a, itobanga na atoh a, itobanga hinkho aman ham ti hi adeisah ipi ham ti hi abonchakei jin akimun. Thenna hinkho, kitahna hinkho, ngailutna hinkho man ding. Thil tamtah aume, hijongle hiche point thum ho hi kalahdoh nom in. Abana chun, ama nangailut jing, ama nangailutna atin, ngailutna chu chom in koi ute. Thenna hinkho na le kitahna a hinkho man ding hi Pathen in eideisahna. Alamlhah, tunia hi Pathen lamlhahna, Pathen khonung ijuinau Pathen in Calvary a, lingloh kikhuh in Calvary cross a lam ajon in Calvary a, i cross u abudoh in ahi. Tunin Pathen lamlhah ijotnauva hi, hoilai a chu nalhuh ham? Hoilai ham nang lhahsamna chu? Christa lampi najotna, Pathen lamlhah najot, Pathen khonung najotna chun, najuina chu hilai ham nang lhahsamna chu. Nangin nang lhahsamna nahen, ken kei lhahsamna kahen. Ahivangin ilhahsamna ho hi, hoilai tah hi ham kei lhahsamna tah, ikikholgil lou uva le ilhahsamna jong, eima ma hon jong ikihetdoh thei lou diu ahi. Hijeh hin, Pathen nung ijui uva, alamlhah ijui le uva, ivale thei uva, ama khonung ijui theinauva, ijuinauva hin, tuni hin, hoilai ham nang lhahsamna chu, hoilai ham kei lhahsamna chu kikhol u hite. Christian bon, nang ama jeh hilou, nang le kei jeh na, ling lukhuh kikhuh a, Calvary, Golgotha mun ajotna, cross akiputna Golgotha mun ajotna ahile, tuni Pathen in jong, ling lukhuh kikhuh a, cross kiputna Golgotha mun jon din eideisah u. Thil nom vang hipon tin, thil hahsa tah vang ahi. Hijongle Pathen in eingailutna jal uva chu hiche lampi chu ajotna ahile, tunin Jesu Christa chu hung intin, ling lukhuh hung kikhuh kit intin, cross hung kiput intin, Golgotha mun ajot kit lou ding ahitan. Eiho jouse a dinga hi khatvei abol ahitan. Tunin hiche alam jot chu, hiche lampi chu, tuni ajot dingin nang le kei eideisah. Hiche a dinga chu eilhatdoh ahi. Ling lukhuh ikhuh tah a seva lal lukhuh ikhuh lou diu ahi. Lal lukhuh, vangam a lal lukhuh san ding idei uva le tuni a hi ling lukhuh ikhuh diu ahi. Hijeh hin, nang le kei in, ama lamlhah, ama nung khonung jui dinga, Pathen in eilhatdoh nauva hi, eihin lhatdoh niuva pat a hi, hoilai chan a iti ijot u hitam, ti hi kikhol u hite. Pathen in thutah le thenna a hinkho mang dingin eideisah uvin. Thil tamtah aume, hijongle thutah le thenna a hinkho mang dingin jong eideisah uvin hijeh hin, nangin hiche Calvary lampi najotna chu, hoilai ham nang lhuhna chu, hoilai ham Pathen khonung najot khelna chu, chuchu keima ma jeng kakikhol louva ahile, kei kakihetdoh lou ding ahin. Nangho jong eima cheh ikikhol lou uva le, hoilai a chu Pathen khonung ama che le vale na chu iche lou u, ivale lou u ham ti chu ikihetdoh lou diu ahin hijeh hin. Pathen in ling lukhuh khuh a Calvary lam ajotna lampi a che din eideisah uvin, ina che khelnau lampi a kon chun hung kihei kit u hitin, ling lukhuh khuh a Calvary lam jot din, ama khonunga, ama lamlhahna che utin, jui le utin, vale utin ti hi a point ni channa ikitilkhou nom uvin. Athum channa chun, ama nangailut a, ati. Pathen in eingailutna hi agil dan hi mihem in kihe jou lou ahi. Ahivangin Pathen in eingailui ti sehseh ahi, isei ahile, Pathen in ichan geiya eingailut hi sanga gil ham ti hi akihedoh jou kit pon. Pathen in eingailutna asan dan hi ihet chan ahi. Aman eingailutna asan dan hi ihet chan ahi, eiho jong kingailu thei ahi. Pathen hi, Pathen panna louva hi second khat cha jong hinkho kimang thei lou ahin. Ahivangin Pathen chu ipi pentah a nangaichat ham, ipi pentah dinga Pathen chu kangaichat ham ti kahet louva le, Pathen chu a Pathen hina kangaichat ding. A Pathen hina kangaichat ding, Pathen hina mong mong a chu kangaichat lou ding. Kasei dan chu nahetthem diu ham, nahetthem lou diu ham, nahetthem pon. Ajeh chu, phat khat lai ahin, Pathen in, hiche pen hin sum eipe hen lang hile, keima chamin hing thei tang kate kati, phat khat kom hin kana gel in. Hiche pentah a kangaichat pentah chu sum ahi. Sum ahi jeh chun hiche phat chan a hin Pathen in kangaichat hi eipe hen lang hile, mabana kasim ding jong hi ken kisim ing kating, ana jong kathat nan tong tang kate. Kachih nan tong tang kate ti chu keima khatvei lunggel hin ana um. Ahivangin hiche pen a Pathen in eihoulimpi na chu ipi ham tile, Pathen hin hiche chu eibol lhah peh jongle, abana Abana kakalsonna dinga jong Pathen kangaicha thotho. Pathen umlouvin imacha kahi thei poi ti chu eigeldoh chun Pathen kathangvah in. Kaseinom khat chu ipi ham tile, hichea kaseinom chu ipi ham. Inatohna, i inchen semna, ichate, nachate nahin pui khang nauva jong, kachate hi hung khanglen hen lang hile, hung ching uvin tin Pathen huhhingna ahin kinei ding leu, insung hi hung nom tan tin. Hichea kon chun keima jong lung-ol tangle, Pathen koma itaona jong hung dai tan. Kingaisah behseh lou. Pathen pang hijongle eithatna kona chu bol thei ham, eithatna kona chu machal thei ham tia igelnau kom jong aumin. Ahilou ahile, example khat hin peng kating. Kaloinu khat hi, psych a kaum lai kaloinu khat hi depression ahi. Huhhingna anei jin, ahivangin depression ahi. Counsellor akimupi ho jouse chun judgment ahiloule, aloi agol koma thusim sei ding ati jile, aloi agol ho chun judge hetthem a, ngailutna hetthem a sansang chun judge abol jiuvin, nahiti jeh a nakhati, nahiti jeh a nakhati jeh a ti chu aseipeh jiuvin ahile, hichea aman alunggel a angaito chu ipi ham tile, hiche kadamona, kalungthim damona a kon hin kidam inte, kidam tahih inte ti. Kathi ni chan geiya hiche kathipi ding tai. Kalungthim damona a kon hin kidam ta, kidam kit inte ti chu akitahsan lou ahi. Ahivangin aman, Jesu Christa chu lhagaova huhhingpu ahi. Tahsa damtheina eipepa ahi, hijongle lungthima damna eipe thei chu Jesu Christa ahi ti ana geldoh kha lou ahi. Ahin Jesu Christa chu lhagaova eidamsahpa, tahsa eidamsahpa, kalungthim natna jong hi eidamsah thei ding pa Pathen chu. Tun tahsa damna kanei tan, lhagaova damna kanei tan, kalungthim damna dingin jong Jesu Christa kangaichai tia pa chun adammona chu Pathen a apehdoh thei ahi. Tunin jong Pathen chu aloupina ho, a Pathen hina, athatna, athilbol theina ho, ichan geiya eingailut ham ti ihet chet lou uva le, Pathen jong eingailut bang uva ingailut thei lou diu ahi. Calvary eingailut nau le Calvary eilhatdam nau khu Pathen in, hiche Calvary ngailutna le lhatdamna khu akichehset jengin Pathen in eingailut nau. Hiche sanga giljo khu Pathen in eingailut nu kiti jongle achapa chang khat seh, Calvary Gethsemane hon a pat na, Calvary a cross a akikhai chan gei khu, hiche chan gei seh seh jong khu eingailut nau agil in asangin. Thusim maimai a isei a, ahilouleh Bible chang maimai a isim a le Pathen in eingailut nau khu akimuchen thei pon. Lunggil tah a, hoi tah a igel a, Gethsemane hon a pat na jan khat na Pathen Jesu Christa gamtin na jan khovah kei a athu kitan dinga gamtin na akikai le a, tulai chun eiho banga gari ahilouleh flight um jong ahipon. Iti vale diu ham, kenga vale diu ham? Hiche jan tulai banga electricity light vah hoi tah tah jong, torch light hoi tah tah jong umlou ding. Meisel kidatna hita chu. Mi kihon lun lun a gamtin a jan khovah kei a muntin a apui jeng uva. Ajing khovah a pung 3 a eiho jeh a Calvary Cross a kilhen. Hiche masang jenga chun Rome sepai ten alu a linglukhuh khuhpeh uva, atahsa vei ijat vei a vei chanpeh uva, abit lai behel a kivei chan a. Jan khovah kei a vale na jong cholkhop set dinga hiche a kiveina. Thi khao sagi a, ahem set sagi a kiveina. Hichan gei a akibolna ho. Pathen in eingailutna ho hiche seh seh jong khu agil in, asangin. Hiche ngailutna seh seh jong khu kihetchen chet hen lang le Pathen in eingailutna ho hi kihethem thei ding ahi. Kihethem jou lou lai ding ahi. Kingailu thei bep ding ahi. Ahivangin Pathen in eingailut nu itiuvin Pathen in Bible chang a ngailutna Bible chang isim isim jing un. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahi. Hibanga hi vannoi angailut ahi itiuvin ahivang Pathen ngailutna chu ipi ham ti igel lou nau kom jong tamtah aum jin. Pathen in eingailut nau hi ihet them lou, ihet chen lou nau kom tamtah aum jin. Hichea Pathen in Calvary, Gethsemane hon a pat a Calvary a athohna seh seh jong khu kihe chen chet hen lang le Pathen in eingailut nau hi. Ichan geiya Pathen ingailut be diu ham? Ama ana ngailut na atiuvin, ama ana ngailut ding atin. Tunin Pathen ingailut u hinam ti hi hoitah in ga kikol u hite. Pathen ingailut louna kom jong tamtah um ahi. Pathen ngailutna lah le eima chang kingailutna, eima seh seh ikikhohsah a, eima seh seh, i insung eima, eima lamlhah ding seh seh igelna kom hi phat tamjo aum jin. Hijongle, tuni lha a, athum channa iga deisah chu ipi ham tile Pathen in eingailut diu pa hi Pathen in eiho a kona, Pathen in eingailut bang eihon ama ingailut diu pa hi Pathen in eiho a kona angaikhoh pen khat jong ahi e ti chu iga kitilkhou nom uvin. Abana chun, Pakai na Pathen chu nalungthim pumpin, nahinkho pumpin najen le ding atin. English Bible chun worship atin, jen le hou ti hi. Tunin Pathen hi nikhat hinkho iman nau hi gagel, tuni seh seh hinkho iman nau chu gagel u hite. Pathen hi mun jouse a um e, mun tin hi amit tenin amu soh kei jin, mun tin a um e ti hi ihe soh kei uvin. Eihon idei phat leu Pathen koma igadao jiuvin. Pathen in kei koma hin ipi asei nom de o ti hi igel nau kom khat beh um ji am ti hi ikidoh nom uvin. Nilhum kei jin ikihoupi dingu, iloi igol, ilol insung mi, itoh itham dingin, hiche kabol ding, hiche kasei ding, hiche kasah ding, hiche bana hiche bu kahon ding, kaneh ding, kaneh chai ding, hiche ikibol, iboi chep jeng uvin. Phatbi kom khat hi devotion a din ipedoh uvin. Hiche tailou se chu Pathen in ijen le nadiu. Pathen in kei koma seinom khat nei de o tia ahilou le, Pathen in kei ama koma touthima athu ngai ding, umpi dingin eidei de o ti hi igel nau kom khat um ji ham? Ahilou le Pathen chu hung hen lang hile, tu Pathen hi lhagao ahin, Pathen hi lhagao ahin. Tuhin Pathen hi kakoma hung hen lang hile, iloi igol ikoma hung bangin hung hi hen lang, katoupi a kahoulimpi ding hile, ipi kasei dem, ipi ti kajen le dem ti hi igel nau kom khat um ji am? Nilhum kei jin eiho toh ding, eiho tham ding, eiho inchenna ding jeng in ikisaboi jiuvin. Pathen jen le nading, ahilou le Pathen dingin phat himhim ipe ji pouvin. Pathen in adeisah chu ipi ham tile, Pathen nangin Pathen ijen le diu, eihon Pathen ijen le diu chu Pathen in adeisah ahi. Ilungthim pumpi, ihinkho pumpi tile, ilungthim ihinna pumpi chu thil khat a ipedoh tengle, mihem chun thil khat a ipedoh tengle, ikom ivel ipi se um hen lang ipi soh jongle imacha kihelou ahi. Tekah nan phone tulai in phone a, phone lunglut a ivet chu, ikoma ibu hon chu ka ham, ka jongle kihe jilou ahi. Ikoma kon ipi sei hen lang ipi bol jongle ihet louna kom tamtah um ji ahi. Ajeh chu ipi ham tile, i phone vetna chu ilungthim pumpi, ihinkho pumpi, ihinna pumpi chu phone a ivet tengle, ikom ivel a thilsoh jong kihe jilou ahi. Hichan geiya chu Pathen kom ibel jiu ham? Taona iman jongle ikhat ikoma khat acha jongle kihe. Bible sim jongle ikom khat na phone ahung gin jongle kihe jing ahi. Tunin Pathen in eiho a kona angaikhoh pen chu ipi ham tile, lungthim pumpi, hinna pumpi a ama ijen le diu ahi. Tunin nang le kei jin ipi a Pathen ijen nom am? Iti lampi a Pathen, iti lampi a Pathen jen dinga nangin nakideisah am ti chu eimaho deidan dan chu um intin. Quiet time nei ding, devotion phat chomcha hijongle, kanei ding ti jongle, Lungthim pumpi a ibol jiu hinam? Ilhagao pumpi, ihinna pumpi a chu ibol jiu hinam? Ahilou jongle, hitia iloi igol puma Pakai Jesu chu, Jesu chu iloi igol ikihoulimpi banga hung ding hihen lang, hung kholai leng ding hile, ahung chu ihetpi nadiu ham? Tunin, Pathen in Bible hi Genesis to Revelation isim a hile, aman eideisah nau, aman akhonung jui dinga eideisah nau thil tamtah aumin. Hijongle hiche lai Deuteronomy bung 10 chang 12 a, Pakai na Pathen nagin ding, chule ama lamlhah tina najui le a navale ding, ama nangailut a, Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi le nahinkho pumpi a najen le ding, tia hiche chang li eiseinau, hiche chang li, step li eipeh nau hin, nang le kei jin hoilai tah chu ilhahsam nau ham ti hi ikihet cheh u. Ahiloule, ijeh a, chate ideisah nau, ichateu chu hiti hin hinkho mang hen lang, hiti hin chon hen lang, hiti hin kisem hen lang, hiti hin aphat man le tia ideisah nau tamtah aum a banga, Pathen in jong, eihon jong Pathen a kona phattheina, damtheina, chihna, inchen themna, ingaichat nau, phattheina, ideichat nau bang uvin Pathen in jong eiho a kon deichat ngaikhoh anei. Hitia hinkho iman uva lam ijot diu hi Pathen in eiho a kona angaichat sangpen khat ahi. Tuni in Pathen in eingaisah nau, eiho a dinga eideisah pipen ho chu, hiche ho chu ahin tamtah aumin, abonin i cover jou pouvin, hijongle tunin nangin nang dinmun nahen, ken kei dinmun kahen. Pathen in ama angailut banga, aman eingailut bang uva ama ngailu ding, ama ginga hinkho mang ding, ama lamlhah jui le ding, lungthim pumpi le hinna pumpi a ama hou ding, ama kin bol ding, ama jen le ding eidei uvin. Hoilai chu ilhahsam nau ham ti hi eiho jouse chu ikihet cheh uvin, hijeh hin eiho maman step ilah uva, ikisem phat lou uva ahile, athu a hi ingai uva, ikichaisah uva ahile, imacha ga iso lou diu ahi. Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh u hen lang, thahatna eipeu hen lang, ilhahsam nalai jouseu ikihetdoh theina diuvin lungthim chihna eipeuvin tin, ilhahsam nauva kona step ilah thei uva, ikisem thah uva, ama kin jeng, aman eingaikhoh nau bangtah hinkho iman uva, pan ilah theina diuvin Pathen in phatthei eiboh u hen lang, eisuhat u hen ti chu ajona a kahin sei hen lang, Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.